Так, осланнан джакку зила цуайн мэ, ассага мына жердин суу деген жылып жылы болуп тур го тура? Йо, майо кайзе осланнан күчтүү болуп тур мэ, ассаган. Бүгүн энди чопка обещание бергенимдей, негизинде онун үчүнчү тилегин орундоом керек. Мэ, ассаган түсүп алган сыяктымын абдан, ал энди чыгайын азыр. Уф, күчтүү болуп калдым го, база жок. Э, чоп кайда кеткен түшүнбөдүм. Лили экөө бир жакка кетип калган ба не? Азыр онун үчүнчү тилегин тыңдап келейин. Мэ, ассаган, э, мында тур экен го, чоп кыдырып келиңдер ма не мына жакка барып? Йо, йо, Франклин, биз Лили экөө биз мына жагда көршөрүн баарын ийин көрүп араластырып тааныштырып келин мен оган. А, мэ, саган баасе кайда жок болуп кетти десе, мен сенде жок кезде джакузига түшүп күчтүү болуп алдым барго. Э, так, башка эмне иштейбиз энди? Сенин үчүнчү тилегин кандай бүгүнгө айтатын? Сону орундап тастайын, содон кийин мен сиган туган күнүңө берет сыйлыктардан кутулатын болом барго. Франклин, биздин негизи Лили экебиздин бир тилегибиз бар. Бүгүн биздин тоюмузду иштеп бере аласыңбы? Э, мэ, саган чоп сендер сонда үйлөнүн деп атсыңдар ма не? База жок, ё-моё. Так, эндеше мен энди достарыма айтуум керек го, буну тез арада. Айтпесе мен сендерди калай үйлөндүрөм, жалгыз өзүм бар го. Так, энди азыр биз чоп менен Лили экөөн тездетип үйлөндүрүү керек сыяктуу. Бул чоптун үчүнчү тилеги экен, достор. Алдыңкы видеодо биз чоптун эки тилегин орундаган болотунбуз. Энди үчүнчү тилеги онун үйлөнүү тою экен. Азыр энди мен темир адам, өрмөкч адам, бирөөлөргө дагы да калкка баарын айтуум керек. Тоорго массаган кээ алуучулардын баарын сенин тоюңа чакырууңуз керек сыяктуу. Эндеше биздин үйүбүзгө мына жерге коноктор көп келетин болсо, кадимгидей дайындалуубуз керек го биздин эчоп. Йо, Франклин, сен сол дайындыкты жасап биздин тоюбузду жакшылап өткүзүп берсең жакшы болотун эт. Йо, майо, так чопту үйлөнөт деп мүлдөм ойломадым бар го, массаган. Эндеше азыр энди биздин үйүбүздө той жасайтын болобуз, достор. Массаган, так энди баарын чакырып кайтуум керек. Йо, майо. Так, давайте энди азыр мен осы көлүгүмө отуруп алайын да, чоптун тоюна акырындап дайындыкты баштап кетейин. Ал чоп, сендер Лили экөөң ош жерде жүрө бериңдер, э? Үйдү аңдып карап туруңдар. Франклин, уайымдама, биз Лили экөөбүз осунда жүрөбүз. Йо, давайте. Так, достор, энди мен азыр тездетип отуруп алайын да, чоптун тоюна дайындыкты баштайын. Так, булардын тоюн үйдө жасасам экен, алда кайда жасасам экен, э? Ал энди мен кеттим, барып достарымды тез арада чакырып кайтайын бар го. Йо, майо, азыр айтпасам буларга, калай болсо да сендердин тойлоруңду жакшылап тарып өткөзүүбүз керек. Бийгешин жасап, массаган. Ал эндиче кеттим, ал азыр энди менин досторум баары кайда экен? Булардын баары калаанын ичинде өз жумуштарын жасап жүргөн сыяктуу го. Так, давайте кеттик, ал тезирээк барып кайтайын. Ал энди миники калаанын ортосуна да кеп калдым. Мына жакта биздерде кимдер бар экен да? Кээ алуучулардан бирөө-бирөө жокпу? Уларды азыр тойго чакырып жиберейин бар го. Ал энди ош жактан жүрүн. Э, мында халк жүр го, база жок. Э, халк калай жакта, э? Э, Франклин, кайдан жүрсүң, э? Массаган, халк, мен саган айтатын жаңалыгым бар. Э, ана чоп деген үйлөнөйүн деп жатыр бар го, соган той жасоо керек болуптур. Сендердин көмөктөрүң кажет болуптур. Э, майо, чоп үйлөнөйүн деп атырма не? Ия, массаган ал кечээ эки тилегин айткан болотун. Энди бүгүн үчүнчү тилеги онун туган күнүнө арнайы сыйлыгым иретинде жасайын деп жатырмын. Кечкисин тойго келиңдер энди. Ия, жүр кеттик, мен де сенин бирге барайын. Э, сен менен бирге жүрөсүң ба не? Башка тагы да кээ алуучулардын баарын чакырып кайтайык, жүр. Кеттик, экөөбүз бирге барайык. Ия, массаган халкты жаныма ээртип алган дурус болду го, база жок. Так, э, сен бул жакта эмне иштеп жүрсүң? Мына жакта бир үйдөгөлөргө көмөк керек экен, соган көмөктөшүп чыктым. А, база жок, баасе. Сени кездештиргеним жакшы болду го, айтпесе жалгыз өзүм калай үлгөрөтүнүмдү билмейм барго. Э, тойду калай жасайды өзү, түшүнбөдүм. Биз кыскалык экөөбүз үйлөнгөндө баары күчтүү болгон, азыр мен баарын айтып берем. Энди сен кичине той жасап көргөн экенсиң, сондуктан маган да айтып-айтып жүр, калай жасоо керек экенин. Эң алдымен дастархан жаясың ба, азык түлүк алуу керек. Ия, келетин адамдарга негизи дастархан жайыбыз керек го, бирок да энди азыр билмейм, азыр көрүп кайтайык. Йо, майо. Так, башка ким бар мына жерде тойго чакыратын? Франклин, осылай жүгүрүп жүрөбүз ба не, баарына звондайсамайсың ба? Азыр көрөйүк энди, калаанын ичинде бирөөлөр бар мекен, дагы да башка кээ алуучулар жүргөн болсо айта кетейик энди. Ал мынакей мына жакты барып көрүп кайтайык. Мына жерде супермен тур го, база жок, азыр барып сүйлөшүп кайтайын. Массаган, эмне халк жүр, сүйлөшөйк. Сүйлөшсөк жүр. Супермен, ассалам алейкум, калай жагдай? Ээман, жөтөлүп калгансың ба не, ауырып турсуң ба не? Ия, кичине жагдайым болмой тур. Оф, массаган, тамагым ауырып тур го дейм, жаңы бир таздай суу ичип эдим. А, так, супермен, кечкисин бизде чоптун тою болоюн деп жатыр, соган кээ алуучулар менен бирге достордун эртип кел, жарай ма? Жарайт, жарайт, арийне барабыз го. Массаган, супермен чакырганыңа рахмат. Так, кимди ала кирейин? Ким бар сенин касыңда башка тагы да? Менин касымда тор бар, антивеном бар, баары бар. Ээма, так алардын баарын чакыр энди. Йо-моё, так алар кайда? Алар өз жумуштарымен кеткен, азыр келет, мен соларды күтүп турум. А, давай энди халк кеттиге жүр, экөөбүз өзүбүздүн жумуштарыбызды жасай берейик. Ал бизде супермен антивенумду, торду ала келетин болот өзү менен бирге. Ал давайте кеттик. Негизи баарын чакырган сыяктымыз го, азыр тагы да калгандарына звондап айта саламыз, э? Ия, давай, давай, массаган жакшы болду го. Мынакей үйгө да келип калдык. Эмне, Лили жерде жатыр го, түшүнбөдүм.
Oazı yok. Çarşap demalıp kalın mı ne? Tak, azır tüsegende. Jürek körek, çöp ne istiyorsun nere? Eştene Franklin, Lili mina künün astında dem alıp jatır. Ama, sığan jaray dendi. Kün söylesine vitamin alıp jatkan siyaqta o jata versin. Çöp, jürende ne istiyemiz? Yüge afarmlayan jasayık pa? Qayda jasayımız toyundu? Franklin, negizi bir, jaksı bir saray siyaqtı jerge barıp jasau gerek et negizi toy jasaytın siyaqtı. Tak, negizi durus aytasın. Xalq onda qay jerde bilesin? Ülken zäulüm saray siyaqtı üyler bar ma? Bileme, ana jaqta men dosum üyi bar negizinde. Kimning üyi ol? Bir baydın yığı. Mäs sağan davay endişe sol jerge barıp çöp pen Lili'nin toyun jasap jiberimiz kerek. Alındama Franklin soldan barıp üyin sürüp alayık. Sosın sol jerge bezendiru jasaytın bolamız. Üydün bärin ädemilip. Durus aytasın negizi. Çöp sen soğan kelisesin ba? Franklin etpese mına üyge eşkandai qonaqtar simaydı go. Men de şağıratın dostlarım bar. Ma tak çöptin da dostlar bar deydi go xalq. Endişe şınımen de bizge esik aldığı keng bir jer kerek boladı. Kettigenche tak barıp söylesip qaytaq. Al çöp bolsa o jerde Lili ekeu demala versin. Kettige xalq. Jür kettik. Davay çöp Lili'ye qarap qoy. Al kettik al endi tezirek barıp qaytaq. Somen söylesip ya. Kettik al. Al kelip qaldık ba xalq? Burul o şaqqa mineki. Mine o şaqqa buldum. Tak endi ar qaray qay jerge qay yol? Mile sol jağında qoy. Noma? Dal özi. Davay kir. Tak kirin qazir. Mana degen keng jer qo. Bazı joq. Al davayte endi köligimdi o jerge qoy salayın da barıp mana xozayinimen söylesip qaytaq. Jüre xalq. Jür tezirek. Qazir barıp söylesek mana jerdegi oturgan qızlar siyaqtı qo. Mäsalan. Qızlar salamatsizler mi? Sizler de mına jerde keşkisin biz toy ötküsek bola ma? Men itim çöptün toyun jasayık dep edik. Arine mirza jasay berseniz boladı. Mınalarmen kelisip aldık. Boğazda jok. Xalq boldı kelistik qo ya. Endi mına jerge qonaqtarın bärin o şaqqa adresine jöre salayık dostlarımızga telefonmen. Tak şınmen de telefonmen xabarlasıp aytıp jürü kerek siyaqtı. Qazir men zvandap jöreyin ha tağı da basqalarına. Xalqa mineki zvandap atır ma? Kimge zvandap birinci? Temir adamga zvanda. Davay davay qiz temir adamga zvanayın. O mine video zvonokpen zvandap atır. Temir adam assalamu aleykum. Қалай жағдай? Жақсы-жақсы, Франклин, өзің қалай? Мен сені негізі кешкісін тойға шақырайын деп едім. Келесің бе? Кім той ол түсінбедім. Бізде чоп үйленгелі жатыр, соның тойын жасаймыз. Мен халық мен қасында тұр, көріп тұрсың ба? Көріп тұрмын, көріп тұрмын. Давай, давай. Мен бірақ та бара алмаймын мен кешкісін. Неге келе алмайсың? Темір адам түсінбедім. Мен кешке жұмыстарым бар, басқа жоспарым бар. Давай, жарайды ма. Саған енді келе алмайды екен, онда өзі сұрайын. Басқасына звондар, енді кімге звондаймыз? Менің достарым қызыл халық, көк халық бәрін шақырағы. Шынымен де олар бар екен ғой. Давай розовый халық бар. Давай қазір бәрін шақырып жіберейін. Так, алло. Алло. Көк халық, розовый халық, қызыл халық, сендерді кешке тойға шақырамыз. Келіңдер тезірек. Айқаның болсын. Қай жерде адрес жібересіңдер? Казмеге жібереміз мәссаған. Болды, сенің достарың келетін сияқты халық. Олар әрине келеді ғой той десе. Болды, мәссаған бәрін шақырып жатқан сияқтымыз. Уже болды. Енді кім шақырамыз? Өздері басқа достарын ала келетін болады бар ғой. Қой енді екеуміз тойдың қамына кірсек, мына жерде басқа қандай оформление жасауға болады? Білмеймін қазір. Көреміз мәжге не істеуге болатын. Ал мінекей барлық оформлениен жасап қойдық ғой халық. Мәссаған кеш деп атты ғой жасап бітенбегенше. Бүткіл азық түлікті мына напиток бәрін алдырдық мына жерге. Мына хот-догтарды заказ бердік. Мына жерде шашлық жасауға болады. Мына жақта бар бар, мында демалатын жер бар. Халық дұрыс айтасыз, бәрін істеп қойдық. Мына жерде кім тұр? Бұл хот-дог жасайтын кісі сияқты ғой. Ассалаумалейкум аға, ерте келіпсіз ғой. Жігіттер, өздерің шақырдыңдар ғой хот-дог сатамыз деп. Шақырғанбыз енді қазір біздің қонақтарымыз келсе оларға жақсылап жасап бересіз ғой. Қазір енді бәрін күтейік осы жақта. Так давай кеттік ал мына жаққа барып келейік қазір. Мұнда ойнайтын доп түсіретін бар. Так мына жақта біздің достарымыз келу керек қазір. Ал мінекей мына жақта кімдер келген екен көріп қайтайық. Так мына үш жігітке бағын ба не? Боазы жоқ. Тойға қош келдіңдер. Келдік қой. Мәссаған шақырдыңдар ма? Жүріңдер мәссаған жайғасыңдар. Мына достарымыздың келіп жатқаны жақсы болды бар ғой. Енді мына жаққа қазір чоп пен Лили келетін болады. Ал жігіттер мына жерде өз үйлеріңде жүргенде жүре беріңдер. Осы жерде жүреміз ғой. Мына жерде жігіттер деген билеп бастап кеткен ғой. Базы жоқ. Давай өрмекшеден билесе. Мәссаған не антивенім шаршап қалған ба не? Мен күндіз бойы жұмыс жасаған едім. Демалып алайын не, Франклин? Давай давай чоп келгенше осы диванға жатып демалып ал. Базы жоқ. Мына жерде уже жігіттер деген мына колонкамен жақсы өлік шығарып билеп жатыр. Базы жоқ. Тағы кімдер келіп жатыр екен? Барып көріп күтіп алайын алдынан. Базы жоқ. Чоп пен Лили келген ба не? Сендер қалай келдіңдер? Келдік қой, Франклин, әйтеуір. Базы жоқ. Жүріңдер енді кеттік. Мәссаған көрдің ба? Саған қандай жерге оформление жасап қойдық? Мәссаған күшті болыпты, Франклин. Мына үй деген әдемі екен, базы жоқ. Бізге қатты ұнап тұр. Біздің тойымызды осы жерде жасайын деп жатсың ба? Мәссаған сендер мына жерге кіріп демалсаңдар болады негізінде. Мәссаған мына жерде біз кәдімгідей барлық жағдайларды жасап қойдық. Біздің кешіміз деген өте көңілді өтіп жатыр достар. Енді бүгін сендерді үйлендіріп жатырмыз, жақсы ма? Рахмет, Франклин, көп көп. Қазір енді таң
айтқанша билік содан сендерді үйлендіретін боламыз. Мәсі саған достар, нан қараңдар, мына жақта бізде деген кәдімгідей көк халық, мына жерде розовый халық бәрігеген бар. Ассалам алейкум жігіттер, тойға келгендеріңе рахмет. Ай-ай-ай, давай-давай, Чопты құттықтаймыз біз тоймен, мәсі саған. Бақытты бол, Чоп. Рахмет, рахмет, мәсі саған, Чопты негізі құттықтап жатқандарыңа көп рахмет бар ғой. Ема, енді қазір біз деген жақсылаптыр осы жерде өзіміз жүретін боламыз. Мәсі саған, Доктор Стрэнджді қараңдар, кәдімгі биді деген мына жерде қатты билеп отыр, мына қарағанда мәсі саған Флэшпен бірге жарыс атқан сияқты қызыл халықпен. Ал давай де жақсылап тұрып мына жерде тойлатып алайық. Е, Чоп, давай, давай, биле мына жерде. Так, мәсі саған таң атты, база жоқ, бізде мына жерде жігіттер деген әлі билеп отыр. Мәсі саған біздің тойымыз деген өте қызық отты, е, Чоп. Е, өте қызық болды, рахмет саған көп-көп. Е, Лили қайда? Мына жерде жүрген, так, көріп жүр. А, мене жеген ғой, так, мына сусындар шейнеп жүрген сияқты ғой, ей, Лили, бері кел. Так, енді достар, барлықтарыңызды мына жерге шақырам, жиналыңыздар бері қарай. Енді Чоп пен Лилидің некесін қиятын боламыз, қазір олар ерлі зайыптыға айналатын болады. Ал енді барлықтарың жиналып қалдыңдар ма мына жерге? Ә, жиналдық бәріміз, осындамыз, Франклин, айта бер. Ал енді достар, бүгін қазір біз осы жерде Чоп пен Лилидің некесін қиятын боламыз, ал бері қараңдар. Чоп, Лили, біз сендерді осы кек алушылардың көзінше некелеріңді қиып жатырмыз, сендерді енді ерлі зайыпты деп санайды боламыз. Рахмет, Франклин. Мәсі саған, біз өте бақыттымыз. Түнімен бізді кәдімгідей тойымызды тойлаттық қой мына жерде. Иә, тойларыңды түнімен өткіздік. Енді мына жерде біздің жігіттер деген әлі билеп отыр, база жоқ. Олардың бәріне бүгінгі той қатты ұнаған сияқты. Ал достар, бүгінгі видеода біз Чоп пен Лилиді үйлендірдік. Енді олар шағын отбасыға айналды. Біз кек алушылар болып бәріміз оның тойын осы жерде атап өттік. Ал сендер болсаңдар, осы видеоға міндетті түрде лайктарыңды басып жіберіңдер, содан астында қызыл подписация кнопкасын сыр кнопкаға айналдыруды ұмытпаңдар, достар. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар.